E whai ake nei ngā tohu huarere. He rangi kāpuapua i te tīmatanga o te rā, ā, ka heke kōua ki ētahi o ngā pae maunga i te rohe o Pare Hauraki tatū atu ki te uru o Te Wai Āriki. Ki te kei o te waka, he kēkē ao a te ata ki Waihōpai, tērā pea ka uaina koutou engari ka paki hei te ahiahi. Hoki tika māwhera whakatū rangi mokopuna pāmahana wera ka eke ki te 22. Tōna pai ki a koutou o Ōtautahi, tērā te tūpono ka uaina hoki koutou o Kaikoura. Ki tēnei moka, āe, he kēkē ao i te ata, arā tonu ētahi wā ka whētero mai a Tamanui te rā 21 te pā mahana ki te nuinga. Ka pua whakairi ki a koutou o Te Whanganui a Tara, engari te nuinga, paki, paki, paki. Kei te puku, ua i ētahi wā ki a koutou o Rotorua tērā tonu pea, tērā pea, ka papā ko Whaitiri hoki. Rohe whakamutu ngā whitikia ana e te rā, he hau nō te tonga mā urupā mahana wera koia kei a koutou o Paihia. Rāmere, paki ki te uru, engari he ua i te ahiahi me te pō i te ika. Rāhoroi, he pērā ki te Rāmere, engari kē arā ngā rangaka pua ka iri ki runga o te waka a Māui.